قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчано элира аьлла: муьлхха зуда елахь Ӏатар а тоьхна, цхьа нахана тӀехъялахь иза, оцарна шен хьожа яйтархьама, иза зина динарг хуьлуш ю боху. СубхьаналлахӀ, ма доккха хӀума ду иза, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бохуш дерг. Иза дац дӀо шариӀатехь шена суд ян догӀуш долу дац иза. Иштта цо шена къа до бохург ду иза. Далла гергахь цо оццул къа деш хилар гойту цо. ТӀаккха кху замангахь бусулба йижарий гӀалатонашах цхьа гӀалато ду иза а, ша духар дуьйхина арайолучу хенахь, уггар чӀогӀа хьожа йогӀуш йолу хӀума тухий арайолу иза. Вай аьлла хаттар там бу, вай духий тоха ца мега те, ва хӀара ду, ва важа ду, собар де, сан йиша. Хьуна духий тоха ца мега, ас ца магийна а дац иза, я цхьаммо ца магийна а дац иза. Хьан кхоьллина волуш волу, и хьуна духар тӀедуьйгӀина долуш волу АллахӀа ца магийна ду-кх иза. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цо ца магийна ду-кх иза.